סדר פון אברהם אבינו, צדיקים האבן געזאגט אז בראשית איז נאך דא תוהו ובוהו און נח איז שוין נישט און נח איז שוין דא. דא איז א מבול און עס קומט לך לך שטייט עס ווערט לעכטיג, דער אברהם אבינו איז מגלה די אמונה פאר פאר די וועלט, אברהם אבינו האט זיך מוסר נפש געווען דורכגעבראכן אלע גיא אחד היה אברהם נישט געקוקט אויף קיינעם, יעדער איז געווען קעגן אים, און ער ווייסט דאך די מעשה ווען ער האט נאך מיט די קליינע קינדער אין חדר, ער האט צובראכן די געטשקע, די נמרוד האט אים געוואלט הרג'נען אלס קליין קינד, האט ער געשריגן איין זאך דא א באשעפער אויף די וועלט חוץ דעם איז אלע שטותים הבלים, מ'וועט דיך הרג'נען, מ'וועט דיך פארברענען, מ'וועט דיך. מען לערנט אויס קליינע קינדער אין חדר, קומען אהיים פון די קינדערגארטן, לייגט אריין אברהם אבינו אין קאלעך אויוון, אברהם אבינו האט נישט מורא, דאס איז די שלימות האמונה וואס מען דארף געבן פאר, וואס מען דארף געבן פאר, וואס מען דארף אריינלייגן אין קינדערלעך אמונה פשוטה, אמונה פשוטה, אמונה פשוטה, יעדער ווייסט, ס'דא א סיפור פון בעל שם טוב הקדוש, ער איז געווען אלס א יתום, האט געבוירן אויף די עלטער צו זיינע צוויי עלטערן, און די מאמע איז גראד געשטארבן. און דער טאטע האט נאך געלעבט ווען פינף יאר האט אים טאטע אריינגערופן סרוליק איך גיי ארויף אין הימל און זאלסט געדענקען איין זאך זאלסטו געדענקען דיין גאנץ לעבן דו ביסט קיינמאל נישט אליין ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט און ער און ער האט דיך אינזין און ער טראכט פון דיר און זאלסט נישט זאלסט נישט קיינעם מורא האבן אז דו ביסט קיינמאל נישט אליינס. און וואס ווייסט טאקע א קליין קינד, די טאטע איז יא מאכט זיך צו די אויגן, קען מענטשן קומען, מען טראגט אים אוועק, ער געווער, וואס קען א קליין קינד משיג זיין, אזויפיל איז אים יא אריין די ביינער, די לעצטע מאל ער האט געזען זיין טאטן, סרוליק, האב נישט מורא ביסט קיינמאל נישט אליינס, אזוי פלעג ער גיין, ס'איז באוויסט די סיפור, ער פלעג גיין אין די וועלדער, רעדן צום אייבערשטן און לעבן מיטן אייבערשטן, אזוי איז ער אויסגעוואקסן. אמונה אין דעם בעל שם טוב האט ער געווען א צווייטער אברהם אבינו אויף דער וועלט, האט אריינגעברענגט אין אידישע קינדער און גאנצע פשוטע עם, אזוי ווי אברהם אבינו איז ארום געגאנגען צו די דעמאלטסדיגע וועלט און אים געמאכט נשמות און פון אפשר שראיתי בחרן איז ער געגאנגען, קען זיין דאס איז פשט לך לך, קודם הייב אן מיט דיר, כאטש אברהם אבינו האט איבערגעמאכט די גאנצע וועלט, לך לך. גיי צו דיר, גיי צו דיר, זע דיך איבערצומאכן, א מענטש מאכט זיך איבער אטאמאטיש די השפעה רינט איבער ווייטער. ס'איז א מורא'דיגע, ס'איז א מורא'דיגע כלל וואס מענטשן דארפן וויסן, דער רבי חיים האט געזאגט סוף ימיו, יונגערהייט האב איך געמיינט כ'וועל איבערמאכן די וועלט, שפעטער האב איך געזען, כאטשיג מיין געגנט, מיין לאנד, שפעטער האב איך געזען דאס אויך איז מיין שטאט כאטשיג, איך בין מרא דאתרא, שפעטער האב איך געזען לאמיר כאטשיג מיין משפחה איבערמאכן, אבער דער עלטערער האט געזען הלוואי זאל איך מיך אליינס איבערמאכן, ס'איז געווען א מורא'דיגע עמקות, ס'איז נישט אזוי פשוט, א מענטש האט דאך א השפעה, ער מוז מחנך זיין, צו א מלמד פאר קינדער דארף דאך מלמד, צו א מנהל א תלמוד תורה, דא איז דא א חיוב וחינוך, אבער ס'ליגט דא די פנימיות ופנימיות ופנימיות דארף מען וויסן, א מענטש דארף זען זיך איבערמאכן, אטאמאטיש וועט זיך עס איבערגיסן, ס'קען זיין דאס איז פשט אברהם אבינו זאגט לך לך פאר אברהם אבינו, ווייל אברהם אבינו האט דאך געהאט א תפקיד איבערצומאכן די וועלט, האט אים געברענט איבערצומאכן די וועלט, זאגט אים דער אייבערשטער אבער קודם לך לך, קודם זע דיך, קודם גיי אריין אין דיר, קודם זע אז דו זאלסט ברענען צום אייבערשטן, דיין אמונה זאל שיינען, דיין אמונה זאל זיין מיט א ברען, מיט א קאך, מיט א פייער, אטאמאטיש וועט עס אויפפלאקערן די גאנצע וועלט, וכך הוה, און אזוי האט מען געזען ביים בעל שם הקדוש, ביי ווייטערדיגע צדיקים אויך. דער הייליגער בעל שם הקדוש האט באקומען א חינוך פון זיין טאטן, דאס איז געווען די ווערטער פון יציאת נשמה, האט עס קיינמאל נישט געקענט פארגעסן, עס איז אריין אין די הארץ אריין, אז ער דארף נישט מורא האבן, דארף נישט מורא האבן, האט עס אריינגעברענגט אין נאך טויזנטער אידן, עס האט אויפגעפלאמט די אמונה, כאטשיג דער רבי ברענגט נישט טאקע דרך הבעל שם טוב, נישט קיין השגה אין די גדלות פון בעל שם טוב, אוודאי, ער וועט צוקומען צו אזאנע מדריגות, וואס אונז האבן שוין נישט קיין השגה דערין, האט ארויפגעברענגט זיינע תלמידים צו אזאנע הויכע השגות און אזעלכע הויכע מדריגות, ווי אונז האבן נישט קיין השגה ווי ווייט ער איז געגאנגען, אבער וואס האט ער איבערגעלאזט פאר די פשוטע דורות, איז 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 א גרויס חלק איז די אמונה פשוטה וואס איז געוואר ביי חסידים איז דא אמונה פשוטה א מורא'דיגע שטארקע אמונה אן קיין חכמות און אן קיין יעדער ווייסט אז בשם הקדוש אפילו א גראז פאלט נישט דארף ס'פאלט אראפ א שטרוי אויף דער ערד ווי האט עס א חשבון פון הימל ס'האט געדארפט דא פאלן ס'האט געדארפט דארט פאלן אלעס איז מען בהשגחה ס'האט צומאל פאר משיח וועט קומען האבן צדיקים געזאגט אז מיט דעם גייט מען ענדיגן דעם גלות מיט חסד וואס אזויפיל ארגאניזאציעס חברים וואס נישט לינת הצדק מיט קראנקע קינדער מיט געזונטע מען געבט זיך אוועק אידן געבן זיך אוועק זייערע טעג און נעכט צו טון מען טאר מיט mileage מען געבט אוועק מענטשן האבן mileage מען געבט אוועק פאר חולי ישראל דארפן נעבעך פליען צו דאקטוירים פליען צו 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 אנדערע שפיטעלער מענטשן געבן אוועק ס'איז דאך א ים פון חסד, די גוים ווייסן דאס. מען זאגט נאך פון הרב וואזנער, איך האב נישט געזען בלשונו, איך האב נישט געזען בחתימת ידו, איך האב נישט געזען אין שבט הלוי, אבער אזוי זאגט מען פארשידענע נוסחאות, בערך אזא סארט נוסח זאגט מען נאך, אז זייט מתן תורה איז נישט געווען אזא דור פון חסד, ס'שטימט מיט דעם וואס צדיקים האבן געזאגט בך חכמה.